Lauri Erki, täna esilinastub siis Õhvil teie film Tartu videokroonikad. Et mis tunne teil on enne sellist oma filmi maailma esilinastust? Mäletad sa kooliaega ja seda kõige tähtsamat eksamit näiteks või? Umbes selline eksami tunne ikkagi on, et samas midagi karta ei ole, sest töö on iseenesest tehtud, aga ikkagi selline ärevus on hinges ja ei olegi tükk aega sellist ärevust tundud, nii et see on selline mõnus elev tunne. Ja see on ikkagi meie esimene film, Lauri, et fantast tunne on tegelikult rinnus. Me oleme täinud ära midagi fantastiliselt enda jaoks ja tegelikult ka midagi väga fantastilist. Ma usun paljud inimeste jaoks, kes 30 aastat tagasi esimest korda nägid lääne kultuuri läbi videomakkide, läbi videokinode. See oli fantastiline aeg. Jah, et oli küll, ma lihtsalt kinnitan sinu sõnu, et minu kui Lõuna-Eesti poisi jaoks oli ka see fantastiline aeg, kui ma näiteks Tallinna sattusin, siis iga VHS, mis minu kätte sattus ja ma võin ta videokassetti, see oli seotud nagu mingi maagilise hetkega, kus oli mingite Soome reklaamide peale liidistatud Terminaator, see oli elamus oma ette ja teie film räägibki, noh, eelkõige sellest emotsioonist, mis 80. Aastate lõpus inimesi valitses, et tahtsid neid filme näha ja võibolla paari sõnaga siis filmist ka, et mis seal filmi juures nagu kõige huvitava oli, noh, teie enda, kas see oli nagu mingi avastamise rõõm ka? No, nagu siin Erki just ütles, et ikkagi meie jaoks esimene film, et eks me oleme niimoodi sala ja juba oma ette nagu seedinud seda ideed, aga lõpuks me tegime ära ja kogu see protsess ikkagi, et see õigeks ajaks film valmis saada, et oodata seda esilinastust ja noh, see esilinastus oligi selline tähis meil nii-öelda silme ees, et mis ajaks me täpselt peame valmis saama ja noh, selle järgi me kõik oma tegevuse planeerisime, et me kohtusime väga palju põnevate inimeste ja ajalooliste inimestega, kes omal ajal seda videokultuuri Eestisse tõid ja eesti keelt arendasid. Jah, tegelikult meie film ongi ju fokusseeritud tolle aja eesti keelsetele tõlgetele ja tänu sellele me saimegi inspiratsiooni üldse teha selline jäädustusfilm nendest giftidest tõlgetest eesti keele tõlgetest. Ja just nimelt, et kui raske oli saada seda filmi kätte, et kui sa said isegi selle filmi, siis sul pidi olema ka videomakk. Väga vähestel olid videomakkid. Videomakkid maksid väga palju ja sellest, kui sa isegi said selle videomakki koju, siis sai pruukinud näha üldsegi värvilist pilti seal telekast. Võibolla ei olnud häält, nii et seal olid omaette sellised MacGyverid, kes tegelesid pallblokkide seadistamisega telekatele, et need juhtmed kaablik kõik sobiksid ja see oli tohutu keemia ja füüsika tegelikult, et see film lõpuks kodus oma teleekraanile saada, nii et see oli ikka kõva sõna, kui keegi kodus videot nägi. Aga lõpetuseks, kas sul mõni lemmikute lemmik, kui sa nüüd ütled, et sellest ajast on, et mingi üks film, mis sa sellest kohutavast suurest filmimassist esile tooksid. Mulle meeldis Sylvester Stallone ja Kurt Russelli Tango ja Cash. Selline meeleolukas politsei pullifilm, põnevusfilm, et seal oli nii põnevust kui närvikõdi kui seda head teksti ja mida siis omakord Hannes Villemson nagu tõlkis ka nii mahlaselt, et noh, et see siin ma võin öelda küll, et pasast püsti pandud pilve lõhku ja ütleme nii, et selle peale annab tulla. See oli lahe. Erki, sul on mõni? Jaa, kindlasti. Minule meeldis selline ulme action žanr rohkem ja näiteks meenub Arnold Schwarzeneggeri Kiskja. See oli väga, väga hea film. Super. Jah, muuses mina nägin Kisket kinos eha, loomulikult venekeelse peale lugemisega, et mul on teine kogemus üldse selle filmiga. Ütleme nii, et minul on sellest filmist kaks kogemust. Esimest korda, kui ma nägin teda venekeeles ja teine kogemus, kui ma nägin teda eesti keeles. See tegelikult on omamoodi kogemus tegelt. Ma usun küll. On. Ma soovin teile head esilinastust ja kõik head. Suur tänu.